اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا. Kemudian masalah yang kedua, masalah qada dan qadar Allah. Masalah qada dan qadar, qada dan qadar Allah. Qada berarti keputusan Allah nyang na pada masa azali. Meusti lagée pada masa azali Allah ka geuhuköm lé Allah, geuputuskan lé Allah bahwa geutanyoe akan lahé di Kuman Tanjong. Nyan qada pada masa azali. Na meunyoe qadar, saat pajan nyang ka geuputuskan bak masa azali lé Allah, lahé geutanyoe meusti bak thon 70. Bak thon 70, geupeuna tanyoe lé Allah lahé dari sidroe ureuëng syik nyang ka geuputuskan bak masa azali. Masa azali nyan masa nyang hana tatujan pajan awai jih. Nyan kheun masa azali. Jadi qada dan qadar. Qada dan qadar nyoe biasa sejalan. Qada na geubagi dua, na qada mubram, na qada muallaq. Peue makna qada mubram? Qada mubram, qada pasti hana pat elak. Nyan mubram. Meusti lagée geuputuskan lé Allah tanyoe lahé di Kuman Tanjong, nyan mubram. Hana pat elak beubék jeuet keu warga Kuman Tanjong. Tapi na qada muallaq, qada muallaq, qada nyang Allah ikat atau kaitkan dengan hal-hal tertentu. Lagée contoh jih, si pulan akan meuninggai musibah rubah honda bak 2020, kecuali meunyoe na berbakti keu ureuëng syik, kecuali meunyoe na meudoa dafak bala, kecuali meunyoe na berseudeukah. Pakon para ulama geubagi qada na mubram na muallaq, supaya bék terjadi pertentangan haba Rasul. Sabab haba Rasul pasti beutôi, hana mungkin Rasul berbohong. Rasul dalam hadis-hadis neupeugah, sidroe ureuëng akan panyang umu meunyoe jih berbakti keu ureuëng syik. Sidroe ureuëng akan jiôh bala meunyoe item berseudeukah. Sidroe ureuëng akan geupeujiôh bala meunyoe na dilakée doa bak Allah, du'au tadfa'ul bala deh. As-sadaqatu tadfa'ul bala. Jadi, supaya mangat bék bertentangan haba Rasul dengan qada Allah seakan-akan hana berubah, maka para ulama bagi dua. Na qada mubram, qada mubram nyan qada Allah yang pasti, hana berubah lé. Na qada muallaq, qada muallaq berarti qada keputusan Allah yang Allah taklek dengan sesuatu. Artinya, sidroe ureuëng rubah honda bak thon 2020 kecuali meunyoe na ie meudoa. Paih watée nyan ureuëng meudoa jih. Ka hana rubah atau rubah, tapi hana jadeh meuninggai. Meukilah jaroe sagai. Ha, nyan termasuk, maka ideh geupeugah deh, "Ad-du'a yaruddul bala." Doa bisa menolak bala. "Ad-du'a yaruddul qada." Doa bisa menolak qada. Qada yang bisa ditolak oleh doa, nyan keuh qada yang muallaq. Lé na mubram, na muallaq. Contoh qada mubram, lagée meusti tanyoe lahé lam keuadaan warna itam, lahé lam keuadaan warna putéh, nyan mubram nyan. Ha, meunyoe muallaq, ha, keuh lagée contoh noh, musibah ataupun hal-hal yang lain, nyan muallaq. Nyan pengertian daripada beriman kepada qada dan qadar. Karena qada dan qadar na nyang gét, na nyang brok. Memang hakikat jih mandum brok. Cuma mandum boh nyang brok, boh nyang gét datang dari Allah. Cuman geutanyoe han geubi nisbat. Nyan termasuk adab kheun. Adab tanyoe ngon Allah, han geubi nisbat ata nyang brok keu Allah. Nyoe dali jih na dalam ayat, "Fahuwa yut'imuni wa yasqin, wa idza maridtu fahuwa yasyfin." "Fahuwa yut'imuni wa yasqin." Allah memberi makan kepadaku, wa yasqin, dan memberi minum. "Idza maridtu," ha, pakon kheun, dan Allah yang memberi sakit kepadaku. "Wa idza maridtu fahuwa yasyfin." Meunyoe lôn sakét, Allah peupuléh. Ha, bak sakét ka meunyoe lôn, nyang meunoe, Allah nyang bi makanan keu lôn, Allah nyang bi minuman keu lôn. Mendeh Allah nyang bi sakét lôn. Nyang hana, Pak. "Wa idza maridtu," meunyoe lôn sakét. Nyang ka meunan ayat kan? "Huwa yut'imuni wa yasqin wa idza maridtu fahuwa yasyfin." Hana mendeh bak watée sakét, bék "fa idza maridtu" kheun. Allah nyang bi sakét keu lôn. Nah, nyan inoe lé para ulama watée geutafsir ayat nyoe geusebutkan, nyan inoe meunjeuet keu dali bahwa sesuatu yang tidak baik, adab geutanyoe hamba bék tanisbat keu Allah, bék peudaleh keu Allah. Meunyoe ata nyang gét, nyan nisbat keu Allah. Maka hakikat jih watée sidroe ureuëng jiceumeucue, nyan karena memang takdir dari Allah keu jih. Ha, tapi han geubi kheun, han geubi kheun nyoe karena ka geutakdir lé Allah lôn geuceumeucue, malam nyoe bah geuceumeucue mantong. Ha. Sehingga lam tauhid watée geupeugah penjelasan, takdir buruk nyan geubi peudaleh keu Allah meunyoe geutanyoe untuk bertaubat. Tapi han geubi peudaleh keu Allah meunyoe keu alasan pembenaran untuk melakukan. Ada alasan pembenaran untuk melakukan. Contoh jih, miseu malam nyoe rencana tanyoe taneuk meuzina. Takheun laju, nyoe lôn malam nyoe takdir lé Allah untuk meuzina. Eh, honda beurangkat aju tajak. Ha. Nyan tajadikan takdir buruk ateueh tanyoe nyan untuk alasan memulai saboh perbuatan nyang buruk. Nyan hanjeuet geularang lé agama. Nyang bisa untuk mangat bék geutanyoe meurasa peue kheun, mangat seumangat lam udeb teuh. Karena kadang pada peubuet buet salah biasa udeb tanyoe ka lagée ureuëng trauma, stres, ka teubingong-bingong. Jadi untuk supaya mangat seumangat lom geutanyoe dalam beribadat, takheun, "Alah, peue nyang ka lôn buet baroekon ka meunan takdir Allah keu lôn. Ha, mulai uroe nyoe lôn ka sadar, mulai uroe nyoe lôn bertobat dan lakée bak Allah adak jeuet geupeujiôh dari hal-hal nyang hana gét." Nyang lagée hana peue peudaleh keu Allah. Nyang lam kitab Tuhfatul Murid, lam kitab Tauhid na geujelaskan. Nyang hanjeuet tapeudaleh keu Allah ata nyang brok, meunyoe untuk ikdam kheun, meunyoe untuk taneuk mulai peubuet ata nyang hana gét nyan, nyan hanjeuet peudaleh keu Allah. Tapi nyoe tanyoe untuk tabertobat, untuk tapeuék seumangat droe teukeulayi, nyan hana peue.